Thank you, Kevin, to taxi for landing.
लेडीज एंड जेंटलमैन, बेंगलुरु के कैंटागोड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट में आपका स्वागत है। अब आप अपने मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्पाइसजेट को एक बार फिर से निर्धारित समय से पहले उड़ान पूरी करने के गर्ज है। इसमें बाहर का तापमान 28 डिग्री सेल्सियस है। आपकी सुरक्षा के लिए कुर्सी की पेटी बांधने का संकेत बंद करने तक अपनी कुर्सी पर ही बैठे, कुर्सी की पेटी बांधे रखें। स्पाइसजेट के साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद। Welcome to Bengaluru's Kappagowda International Airport. You may now use your mobile phones. SkyJet is pleased to announce yet another before time arrival. The temperature outside is 28 degrees Celsius. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until captain switches off the fasten seatbelt sign. We thank you for choosing SkyJet today. Have a wonderful day ahead. Jai Hind.